Horas ma di hamuna amang inang, haha anggi nang pinaribot. Tangan do botoon, ujungna i ma jarijari. Jarijarina i huhut marpanggoari. Jumolo hudok hami hata huasi, asa jumolo hami marsantabi di hamuna amang inang. Songon na lantang do ate, molo niparrohahon judul na i jolo i, i ma taringot marjudul Ruhutruhut ni na mandok hata manang pangkataion di pigapiga ulaon. Ndang na pajagojago hami amang inang. Sampulu jarijari pasampulusadahon simanjujung, ro hami parjolo marsomba. Ndada na manggurui hami, alai hata tar do na hutiop hami. Artina tutu, tarsongon na huhatahon hami on ma na somal hubereng hami manang na niulahon angka dongan taringot tu ruhut ni na mandok hata manang pangkataion di pigapiga ulaon. Gabe ma jala horas, udutonnami ma tutu angka dia ma ruhutruhutna i. Na parjolo ma tutu, denggan ma pintor ditontuhon jala dipaboa ise do parhata. Hubaen hami ma contohna di ulaon na mangapuli na somal di tano parserahan. Molo nunga marpungu hita di bagas ni keluarga na naeng siapulon i, denggan do tutu jolo marsirarian manang marsisean hita di hita na ro di bagasan borngin i. Asa parjolo ditontuhon ise do tutu na manguluhon, ise do tutu siboan ende, ise do siboan tangiang. Asa mahua tutu, asa adong pangaradeon sian hita na ditontuhon manang na diunjuk laho paradehon roha nang pingkiranta. Molo hita ma ditontuhon manang dipillit na manguluhon, ba tabuat ma jo tingkinta laho mangguret angka tertib acara na naeng siulaonta di bagasan i, bagasan tingki i. Asa mahua tutu, i ma na ingkon jolo ditontuhon. Ala marhadohoan ma i, ai marguru tu haradeon, ai marguru tu haradeon do na gumodang manontuhon hadengganon ni pangkataion. Tarlumobi di annon na naeng mambaen tangiang. Tama do tutu asa adong pangaradeon di nasida. I ma na didokkon nangkin i parjolo, asa jolo pintor ditontuhon manang dipillit ise do na berperan di sada ulaon na hubaen hami sinangkaning i, i ma na ulaon na mangapuli di tano na somal di tano parserahan. Ruhut na paduana, ganup ma tutu na mandok hata i, jongjong ma ibana di ingananna. Molo torop do na marpungu i, tarlumobi adong markisaran 30 halak tu ginjang. Somal ma i tutu di ulaon tonggo raja, tarlumobi di ulaon sarumatua. Sogot na naeng dipataru nama bangke i tu inganan parsatongkinan i. Antong di borngin i ma dipatupa partonggorajaon manang pangarapoton. Masa ma disi adong pangkataion, dumenggan ma tutu na mandok hata i, jongjong ma nasida. Asa mahua tutu, asa sude mamereng nasida, jala dihatahon ma dohot suara na torang manang dohot na lantang. Asa sude loloan na torop mambege, i ma na mandok hata sinangkaning i, i ma ingkon jongjong. I ma na paduansa. Na patolunsa, naeng ma tutu rumang ni pangkataion i di bagasan tulus ni roha, na wajar dohot suasana kekeluargaan. Unang ma adong di pangkataion i unsur-unsur na negatif, songon hakasaron, muruk, mangkritik boi do, alai laho dalan padasiphon manang pasingkophon, anggiat tutu tu ari marsogot lam dengganna. I do tutu. Jala unang adong na gabe melukai perasaan ni sasahalak, jala unang adong na gabe pametmethon sasahalak dohot na so mangantusi. I ma na patolusa. Na paopathon, i ma unang ma adong pangkatai na paganjanghu, na mamangke tingkina na palobilobihu. Mardomu tusi ma, unang ma adong hata na mulakulak, rarat jala manimpil. Molo parrohahon hami ruhut na paopathon on, somal ma on tarida di pesta unjuk. Tarlumobi nunga borngin ulaon. Ro ma hata sian hulahula, bolak-balik marganjang-ganjang didokkon hatana, hape partingkian nunga be borngin. Ringkas, padat, i nama antong. Dibereng partingkian, ala adong dope di pudina na naeng mandok hata dope na naeng pasahathon ulos. I ma tulang. Tulang parpudi na sijalo tintin marangkup pasahathon ulos. Jala na laho mamboan pengantin i, molo di bagas di jolo jabu ni hasuhuton do na gabe mamboan nasida tu bagas ni hasuhuton. I ma na nidokkon nangkin. Unang ma adong na mandok hata i na paganjanghu, na mamangke tingki na palobihu. Memang hata hu gabe manegai do. Unang adong be antong kata hu on. Molo mandok hata, didok ma unang paganjanghu. Jala somal do, tapangke ma tingki na dipasahat tu hita. Molo na sebelumna na mandok hata dipasahat partingkian tu nasida adong mar-10 menit, las songon i ma tutu tapangke partingkian na dipasahat tu hita. Jala unang mulakulak. Somal do niparrohahon di piga-piga ulaon, nunga didokkon nangkin di awal, dipaulakulak muse. Hatana nunga naeng manimpuli, alai olo las mulak muse tu awal nangkin. Ndang habotoan na naeng sae, sai mulakulak pangkataion i. Ndang inna au amang inang. I do ate. Antong tauduti ma muse. Na palimahon, molo adong pandohan i ni sahalak na so tingkos, denggan ma antong jolo dipatingkos, manat di bagasan halambohon dohot habisuhon. Asa unang adong marsirehean manang hira na marsoali di pangkataion i. Somal ma on di tonggo raja. Molo na somal antong, bona hasuhuton paboahon konsep ni nasida do tu ari-ari marsogot. Alai molo do masa hurang pangaradeon ni hasuhuton, gabe ro ma angka hulahula. Sai hujan, hujan aha do inna, hujan komen do inna. Sai lalap ditiroi nasida alai sai mulakulak, sai songon didokkon. Boha di hamuna amang inang, somal di ate masa. Na paonomhon, somal do hita marumpasa molo di na mandok hata. Denggan ma tutu tabereng partingkian. Jala tolu manang opat umpasa pe tadok, nunga hira-hira sahat i, nunga na uli i, jala nunga na denggan i tutu. Tarlumobi di partingkian naung lehet manang mepet, nunga be borngin molo di pesta unjuk. Tolu manang opat pe umpasa i tapasahat, nunga na uli jala na denggan i. Jala taparrohahon ma hata umpasa i Unang ma somal tapauba-uba. Asa unang diparhaneang na singkopna tutu, asli ni umpasa i ma tahatahon. Gabe ma jala horas di hamuna amang inang. Masuk ma hita muse tu nomor 7. Ima, unang ma masa, unang adong ma na terjadi na patut mangkatai manang na patut mandok hata ndang mangkatai. Tagonan do lobi sian lobi sidok hata sian na hurang. Di ruhut nomor 7 on ma masuk ma hata na didokkon, unang gulut na so jambar, unang tortori na so sitortoran. Na patut mandok hata tahatahon ma. Na molo hita na so pala patut, unang pala tasorohon, unang tapaksahon. Gabe ma jala horas di hamuna amang inang. Boasa tolop ma hita isi ate. Ala i do na somal huparrohahon hami. Olo do sipata ndang manarita sasahalak. Adong sebenarna ingkon mandok hata do nasida. Alai ndang dipasahat partingkian nasida. Ima na didokkon, unang ma patut, unang ma terjadi na patut mandok hata ndang dapotan. Hape na so patut mandok hata, dapot mandok hata. Nga be amang inang, nga be ate. Na paualuhon. Molo adong sahalak na terkemuka manang pangulu ni huta i, tama do tutu pasahaton partingkian tu nasida manang igilon laho mandok hata nasida di ulaon i. Somal na hubereng hami sisongon on di ulaon saur matua ma. Adong disi didokkon mandok hata sian pemerintah setempat. Tama do tutu leanon tingki tu nasida manang igilon hata sian nasida songon na menghargai pangulu ni huta i di dia ulaon na masa i. Molo tung ndang mangarade nasida, nunga singkop be i sian hita hasuhuton, tapasangap do nasida. Somal do ate amang inang, somal. Jala molo ndang tabaen antong tu ari mangihut, tama ma leanon tingki tu nasida. Molo di ulaon ni parmargaon, tama ma leanon tu manang tu pengurus pusat na ro di bagasan tingki i. Hata na jempek nunga marlaba i, jala di nasida pe arga di nasida diigil hata sian ibana. Na pasiahon, na parpudi di hamuna amang inang, andorang so manutup manang paampuhon tu suhut, tama do tutu leanon partingkian jala hata dihatahon. Eta adong dope na naeng mandok hata andorang so dipasahat tu suhut laho mangampu. Olo do mungkin lewat nangkining pas nasida mandapoti nasida, boi do tutu dipasahat partingkian tu nasida. Molo adong dope na naeng taronjar rohana jala na naeng hatahononna, tarlumobi hulahula laho hata pasupasu sidohonon nasida tu pamoruon ni nasida. Tarsongon i ma jolo amang inang, adong sia na boi dapot ni rohanami jala na huhatahon hami on pe tutu nunga husorik-sorik hami dohot raja hata na adong di luatnami on. Satolop do nasida didok nasida taringot na huhatahon hami sisongon on. Antong di hamuna amang inang, sada do na hutiop hami, ndang na pacagocagohon hami, na patudu malonami. Na hutiop hami nangkin tutu, anggiat ma tutu lam martamba dongan mangantusi taringot tu ruhut-ruhut ni pangkataion. I do sai somal hubaen hami di channel nami on, Anton Nada, konten-konten na mandok hata. Ala dipangkilalahon hami do, otik do bilangan ni hita na malo mandok hata. Hami ndang na mandok na malo hami amang inang, na parsiajar dope hami. Alai ulaon hami roha nang pingkiran nami, nanget-nanget tutu boi ma dapot sasada-sada. Boha di hamuna amang inang? Satolop ma hita ate di ruhut-ruhut ni pangkataion i, somal do taparrohahon i di piga-piga ulaon, ndang adong na hutambai hami isi. Jala somal di ulaon di piga-piga ragam ni ulaon adat hapatakonta i. Antong di hamuna amang inang, ro ma hami ramba naposo on mangido tu hamuna saluhutna. Molo tung marimpola do na huhatahon hami di bagasan tingki on, molo dipanotnoti hamuna amang inang, adong do tulisan subscribe disi, tapencet ma i ate. Dos ma rohanta, asa adong, asa margogo hami tu ari-ari mangihut laho patupahon na marhadoan tu adat hapatakonta i. Anggiat ma tutu di angka donganku songon iba na mulai marsiajar mandok hata, martamba bilanganna. Beta hamu ma amang inang, asa lam taantusi adat hapatakonta i, i na uli, i na denggan, jala tabona hita na suku Batak. Boha, las ma rohanta isi ate amang inang, dos ma rohanta. Gabe ma jala horas. I ma jolo hata nami di bagasan satingki on amang inang. Ramba naposo dope hami na tau siajaron. Tiroi hamu hami. Dalan nami mangkaringkothon adat hapatakonta i di tonga-tonga ni parngoluanta. Gabe ma jala horas di hamu panuturi, molo na ringgas hamu manuturi hami. Unang antong ro hata rehe-rehe jala hata insak-insak tu hami. Ala selalu do hubaen hami hata na parsiajar do hami amang inang. Marhite paniroionmuna ma tu hami ramba naposo on, asa lam dasip jala dasdas, ringkot jala ndang luntur adat hapatakonta i. Horas ma di hamuna saluhutna, tabi ma sian hami na mangkatai.